Bonghjornu, scusate, ùn site micca Antuniola a zingara? Sì, sì, sò Antuniola a zingara. Eiu sò... Ùn dite nudda. Voi site zia Margarita. Oh, Maronna, cusì forte. Oh, Maronna, ma chì hè a prima volta chì cunnoscu cusì una donna. Bè, oh, ma cos'hè st'affare? Ùn v'inchietete. Pusete. Mettite u vostru saccu quì vicinu. Ah, iè, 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 u me saccu. Voilà. Va bè. Mettite quì. Cosa facciu allora? Ùn avete paura. Datemi i vostri mani. I me mani? Datemi i vostri mani. I vostri mani anu à parlà. Eh nò, eh nò. Ah. Oh, sò mani di travagliadori quì. Sò parlatu eiu. Aghju fattu a cucinora, a pastora, aghju fattu a lavandaghja, aghju fattu... Basta cusì, avà, avà, andemu à vede a vostra femina, eh. Quì drentu? Ah, scusate. Allora, eccu. Vecu. Cosa viditi, aiò? Ah, steti zitta! Ah, vecu, vecu, vecu un omu. Un omu? Un omu. Dici, ma ùn sarà micca Benedettu Barbabeccu, ùn lu videti micca? Nò, ùn mi chiedu, ùn mi chiedu. Ah. Più vechju, un matrimoniu, mì. Un matrimoniu, amica! Ma micca... Ùn sarà scema. Steti zitta! Sì, oh. Avà vecu. Oh, vecu tanti ghjenti. Ma tanti ghjenti chì venenu à veda. Oh, ma ùn site micca morta, Antuniola! Sapi chì mi cunfortu. Eh nò. Ma fate partita d'una gruppa teatrale. Ma eru cusì forte, iè. Ma hè a vostra gruppa teatrale. I Tarucconi, viditi, tù sò. Ah, puseti! Oh, scusate. Ah, ùn vecu più nudda. Ah. Ùn vecu più nudda. Ah. Oh, ci hè una massa di soldi, ci hè una massa di soldi chì ghjunghjini quì. Ah, bon? Iè, oh, tanti soldi. È dite, ma ùn viditi micca una lascita, me fratellu m'hà da lascià una... Ah, ma steti zitta, ùn hè una lascita quissa, nò? Oh. Ùn la viditi micca? Nò, ma perchè, chì viditi voi? Ùn viditi nudda, eh? Lasciatemi vede à mè, eh? Lasciatemi vede à mè, eh? Oh, è po allora quì ci hè. Ma, oh, hè scuru, avarìa bisognu d'un bigliettu quì. Un bigliettu? Un bigliettu, ma aspettate, l'omu ùn hè micca Barbabeccu, ùn lu viditi micca? Nò, Barbabeccu, cioè, vulete Barbabeccu, ma ùn ci hè micca Barbabeccu, allora basta, và. Scusate, ma a casa ci hè o ùn ci hè micca a casa chì m'hà da lascià me fratellu? Ma, v'aghju dettu chì nò, v'aghju dettu chì nò, ci sò i soldi, ùn mi cunnoscu u fratellu, allez, basta. Bon, datemi 50 euro chì almenu eiu, 50 euro? Hè finita, dighjà. 50 euro, allez, una carta. Ci sò i clienti quì fora. I clienti? Allora, 50 euro. Bè, cù sta carta, San Martinu, 50 euro. Ascolta, ah, 50 euro li vecu micca. Ma quì hè per voi, tè, 50 euro. Dai, tè, tè, sciacca, veni, veni, veni.